Kim abi menfezi de taktık. Arka menfez de zaten orada işi görünüyor. Bu hayırlı olsun abi, iyi günlerde kullansın. Mesela bir de arka odasını da ısıttık yani. Şu arka odaya da ısı verdik. Burada ısıtıyor abi menfez. Şu istediğin zaman açıyorsun, istediğin zaman kapatıyorsun. Böyle kapatıyorsun, böyle açıyorsun. Tamam abi, iyi akşamlar, hadi iyi akşamlar.